Ayaw lang ko kuan sa imo input kay gin mo no na kag may declaration na in fact sa ila sesyon sa barangay ang singkang nung ma-declare sila sang state of calamity. Ano gini ang process ni sir? Well, dali lang gid na action art ma-posing na kung may nakapikaw sa signal. Sige no problem. Okay. Sige i-plaster anay, take your time. Kay gusto tani baluon kung nanong matabo. After nga may ara sang di plano madeklara damo na lito. Hello? Yes sir, ara na. Okay na sir. Well, amo niyo, naghambal sila na ma-declare sila, no? State of calamity. Yes sir. Well, okay man na, pwede man na sila, no? As long as, I think may percentage na sang total area nila nga apektado. So, dapat na comply nila ng percentage na before they can declare state of calamity. Now, what is the reason for the declaration sa state of calamity? Para maghihumong imo calamity fund. Okay. Amo gid nang mayor yang rason, no? First of all, wala magiguro sa mga balay nga nagkalaguba. Amo lang na yung akong opinion. Huwag man sa may nagkalaguba. Galing kay na bahaan lang. Yes. So, ang imo nga ayuda nga inughatag, laban-laban naman lang sa bugas kag sa pagkaon sa tao, no? Sustenance. For the meantime, no? So, I believe, kung lang niya opinion art, no? Yes, sir. Masarangan na inaguro sang sige man ang panghatag sang syudad for the past pila ka inadlaw sa ayuda. Okay. So, ako niya ay I would rather keep my money. Taguon ko lang anay sigurong kwarta ko tigana sa ikaso gid man, no? Ang mga dako gid nga kalamidad isang makasunog. Kay why ginabili ng tao. Pero sa baha yati actually bayo mo malapan mo pa gani. Correct. No, so basta ang ako niya nabalaan so far the why magitsili nga may balay gid nga naguba. Kung may ara gid man naguro balay nga naguba, medyo isa guro ka kadamay ginaguro sa kantidad man nga gastuon ka na. Pero so, ano ako yes sir. Okay. Ano matabo sila kung di sa ilaya level sa barangay na gin actual nila na naka-approve na like for example the case of barangay Singkang. Ano ni man dalon pa ni sa city for approval sa SP? Yes, dalon din ang SP. May approval din ang SP. At their level pwede sila ka-approve pero it has to be approved by the SP. Okay. And dira sa aton sa SP we have to see to it na they have complied with the minimum requirements for the declaration of calamity. Okay. So gina-expect naton nga this coming regular session ninyo on Wednesday mapasulod ina. Why ko kabalo kung mahingagaw nila, no? Pero kung mo lang ilang ginatuyo, dapat mapasulod nila sa Wednesday. Okay. Sir, lato na lang namo na. In a way, mayogig kay at least may idea bala kami kag ang publiko mismo ay makabalo kung like in this case, kung may mga declaration sa state of calamity. By the way, may bago na galit na sa agriculture nga kuan ba lang, head nga ginbutang because of the preventive suspension sa taga liderato da. Hopefully makabulig man sa imo nga ginauyatan pagid nga committee ba, sir? Yes, no. May arat na subong OIC nga nagapungko, no? Temporary man lang na siya kay may preventive suspension ang isa ratong kakaupo da. No? Pero we will see, no? Medyo bago pa man nila siya mo. Hopefully, makabuligid man siya sa aton. I see. Sir, isa na lang, naka-update ka to sa kay sa budget bala kung sakaling to may na-release na gidman? Budget sa ano ganay? Ato ba lang mga nakapatyan to kag atong assistance sa mga fundraisers? Ang ako niya nabalaan nga ready ng kwarta, no? Napa-approve na namon to. So, depende na iya sa department sang City Vet to process, no? Ito may mga requirements man nga kinanglan nila i-collate. So, sa ila na lang bula sa buong art, no? So, depende na sa ila. Sige. On that note, Councilor, salamat sa time. Good morning. Okay. Thank you, man.
Action Hotline. Kailan tawon tani ano kay actually pagda alabot nila